Phooj ywg Xeev Mos tus na, tus ntawm no a nqaij os, saib nrau kiag ntag. Nrau kiag lawm ntag, saib nrau cas lawm. Kuv tias Xeev Mos tus ib khub ntag. Nrau kiag Xeev Mos tus ib teg ntag, tseev coob saib. Tsov nrau dua lawm ntag, heev tiag tiag rau Eeb os. Rau Eeb nyob rau nraj na, kuv ib khub muaj ceem kawg kiag. Heev tiag tiag. Kuv ib khub tob tas tas li lawm. Phooj ywg Xeev Mos tus no los kuj yog ib tug thev tas zog thiab ntag. Khaub muaj ke no lawm, heev kawg kiag rau Eeb os. Npleem plaws thiab xwb ntag. Npleem plaws thiab xwb ntag. Txhob cuab cuab lawm. Tig pob tw xwb lauj. Txhob cuab cuab lawm os me tub, tshiab dhau lawm. Ua dub me zog thiab. Hnub no yeej kwv me ntsis tsis zoo rau hauv thiab, xias hnyav zog xav xav cas na. Heev tas zog, kwv ib kub muaj ceem kawg kiag, nyuj txawj lawm ces tsis yog koj ces yuav tsum yog kuv xwb ntag. Lub kwv pas tas sov, thaum pov laib cas rau peb saib neeg nyob coob ob peb leeg thiab ces sib sib ntis na. Ua zoo na. Yawg Eeb no los heev tas tas thiab. Siab tus kawg kiag li no ntag. Phooj ywg Xeev Mos no yog ib tug siab tus kawg kiag na. Ua yog, txhob cuab cuab lawm me tub, txhob cuab cuab, txhob cuab cuab, npleem plaws thiab ntag. Ua yog, ua yog, npleem plaws thiab ntag. Txas hauv pliaj hauv paus kub xwb ntag. Li ko xwb ntag me tub. Ua zoo zoo na. Ua zoo zoo, ua zoo zoo, siab tus zeeg xwb ntag. Ob tug no ces leej twg siab tus leej twg nyob na. Kuj yog raug phooj ywg Xeev Mos tus ib teg muaj ceem kawg nkaus li ntag. Kwv lub pas tas ces kwv zoo nkauj tiag tiag na. Thiab raug mob, raug qhov mob mob na. Raug kiag ntawm qhov pob ntseg qhov mob mob xwb ntag. Heev tiag tiag. Tus Eeb no nrau zoo tas zog. Kwv lub no ces kwv tau haib tiag tiag li. Ob tug nyuj tseem xav kiag no seb nrau cas ntxiv rau peb saib na. Heev tas. Yeej ua rau peb ces ib ce tshee laim dai xwb na. Txhob cuab cuab lawm, txhob cuab cuab lawm, txhob cuab cuab lawm. Tus Eeb no yeej muaj thaub na, tus Eeb no ob tug nyuj no muaj thaub yam nkaus thiab, ces thiaj li nres ib pliag pliag nkaus. Ob tug no yeej muaj thaub yam nkaus. Ua yog, xa pob muag xwb ntag, xa pob muag hauv paus kub xwb ntag tam sim no. Xa hauv paus kub thiab xa pob muag xwb ntag na. Ua zoo me tub, siab tiag tiag, siab tiag tiag. Neeg coob kawg nkaus li. Siab tus tus me tub, ob teg ntxiv xwb ces lawv mus lawm. Txawj tas li os, cov no haib tiag tiag os. Yog Eeb no haib tiag tiag thiab. Nws twb yeej tus nyuj eem thiab. Kiag li no. Tseem yuav nrau qhov zoo saib rau peb saib na qhov no. Txhob ntsais muag kiag, tseem tshuav qhov zoo saib ntxiv. Cas nws maj mam saib tias cas na. Raug haib tiag tiag. Lub pas tas ces raug haib tiag tiag, kwv tau zoo nkauj tiag tiag lub pas tas, tab sis ntshe neeg coob zog tsom hleb rau peb saib xwb. Mam siab, cas no siab tiag tiag. Lub siab xwb na, siab tiag tiag, txhob cuab lawm. Txhob cuab lawm, txhob cuab lawm. Tam sim no nres xav kiag li no ntag. Yeej tseem ua nrau ntxiv na ob tug nyuj no. Koj los yeej tsis tau xoob siab, kuv tsis tau xoob siab li ntag. Ob yau, txhob ntxiv, txhob ntxiv coob, txhob ntxiv coob, txhob ntxiv coob. Ob yau, tom qab khaub muag kiag li no ntag. Tus ab no los tawv tas tas xwb, tsis yog qhov uas kub thiab xwb. Ntshav sib law xwb ntag. Ob yau, nploos plaws thiab xwb lauj. Ua zoo me tub, ua kom raug lub yog na. Ob yau. Ab no los yeej tawv kawg kiag thiab lauj. Tus dub no los yeej tawv kawg kiag, phooj ywg xaiv mos no, tsis yog tus no tej zaum nyob tsis tau li thiab. Tsis yog dub ces tej zaum nyob tsis tau thiab, kwv ib kub tob rau. No ces tsis tsaug tsis tsaug xwb, tsis yog koj ces kuv xwb. Xeem na, xeem na, xeem na, xeem na, xeem na. Ob yau, ob yau. Txhob mus lawm, txhob mus lawm, nyob pem no ntag. Thiab tus tus lawm. Nploos plaws thiab xwb ntag. Aw, ib nyuag ntshav zog me me lawm thiab ntag. Tis pob tw koj lawm xwb lauj. Neeg coob coob ces pom cas los saib ntawd. Heev kawg kiag, ob tug no ces siab tus ib yam nkaus ntag. Ib yam raug phooj ywg xaiv mos tus muaj ceem kawg nkaus na, ntshav sib law xwb ntag. Neeg coob coob thaij pom yog peb lam saib ntawd.